Ka min cu Ton a si. Cite le ceunak Matthai ang panga a hme 13. Nannih cu miphun vialte hna caah cite mawṭaw nan si, sihmanhsehlaw cite kha a alnak cun a lo ahcun zeitindah alter khawh a si ṭhan ti lai? Santlaihnak kha a ngei ti lo caah. Lawn awk le lamh awk men a si ko cang. Kei lawng. Keimah ka hmai cu Emma ka si. Matthai ngan panga a hme 14. Nannih cu vawlei ceunak nan si. Tlang cungah an tlakmi khua cu zeihmanh nih a phen kho lo. Hohmanh nih meifar an van tikah kho an khuh bal lo. Mei vannak tu ah khan an chiah tawn i innchung i ummi vialte kha a co dih hna. Kei lawng. Keimah ka min cu Samuel ka si. Matthai ngan panga a hme 16. Cu bantuk in Bantuk in nannih nan ceunak lawng cu mi hmaiah mi hmaiah hmai ah a ceu awk a si. Cuticun thil ṭha an tuahmi kha an hmuh lai i vancung khua i nan ummi nan Pa an thangṭhat lai. Kai lawm. Keimah keimah ka min cu Chan Ceu ka si. Johan a ngan 13, a hme 34. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat. Ka min cu Linda Parsley ka si. Johan a ngan 13, a hme a hme 35. Pakhat le pakhat nan dawt nan ruah ahcun mi vialte hna he amah zultu kha mi si dah nan hna lai dah ti hnga. Keimah ka min cu Tony a si. Johan a ngan 15 a hme pali. Keimah ah hin i pe u law kei zong nanmah he kaa peh ve lai. Sungmi nih amah tein thei a tlai kho lo i a ruangah aa pe lawngah a tlai kho bantukin nannih zong keimah chungah nan um lo ahcun nan tlai kho ve lai lo. Ka lawm. Keimah ka min cu Mungmawi ka si. Johan a ngan 15 a hme panga. Mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. A hung hmang ka chung um i kei zong a chung ka um ahcun amah cu thei tampi aa tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khomi zeihmanh um lo. Ka lawm. Keimah ka min cu Joseph Leng Bik Sang ka si. Johan a ngan pali, a me 13 in 14 tiang. Jesuh nih cun hi ti a dingmi paoh cu An ti a hal than lai, sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal than ti lai lo. Ka pekmi ti cu a chungah zungzal nunnak petu cerhti ah a cang lai, tiah a ti ti lo. Keimah ka min cu Bawi Tha ka si. Matthai a ngan 26, a hme 26. Zanriah an ei lio. Jesuh nih chang a lak i thla a cam dih in a cheu i a zultu a pek hna. Lak ulaw ei ka pum a si tiah a ti. Keimah ka min cu Philemon ka si. Matthai 26 caang 27nak. Cun cun ṭhai kha a lak i Pathian sinah lawmhnak bia chim dih in annih cu pek hna i nan dihlak in ding u, hihi ka thi a si. Kai lawm.